Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Luna Bell. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Luna Bell. Luna Bell o nnile le letsatsi le le monate kwa sekolong. Ba nnile le dikgaisano tsa go taboga e bong ya manto a mararo, ya kgetsana ya ditapole, ya go tlola le tse dingwe. Luna Bell ga a dira bontle mo go di le dintsi tsa metabogo. O eletsa ekete nka bo a gaisitse mme a fentse medale jaaka bana ba bangwe ba ba lobelo kwa sekolong. Fela tseo ke ditoro fela. Dumela Luna Bell, ngwana ke tsogile sentle ke a leboga. Ke itumeletse thata fa o lefa. A o batla gore ke go thusa go haraka matlhare a fa fatshe? Nya matlhare a siame fela. Ke ne ke batla gore o ye go thusa ditsala tsa gago Nkwe le Gerald. Ba dira eng? Ba ntse ba tshameka motshameko wa go thala, mme ga go lebege go tlile go fela sentle. Goreng? Ga ba sa tlhole ba tshameka motshameko o monate. Ke o iponela. Go siame Luna Bell, o mpolelele gore o tsamaya jang. Ke tla dira jalo re ke setse ke tsamaya. Ke tla go bona a kgantile. Luna Bell o feta kwa motsweding wa ditoro, go lefelong la ditoro, mme o gopola toro ya gagwe ka metabogo kwa sekolong. O dira ekete o kwa motabogong wa kgetsana ya ditapole, mme o ipona e le mofenyi. Ditsala tsa gagwe di goa di mo rotloetsa, mme jaanong o gopola Nkwe le Gerald. Nkwe le Gerald ba tshameka motshameko wa go thala dipopego tseo ba di bonang. Nkwe o dira bontle fela o senya monate ka go ikgogomosa thata. Bona seo ke se bopileng se lebega botoka mo go seo ke se kopisang. O tshwanetse go ikatisa thata Gerald ga o batla go tshwana le nna. Luna Bell, o tla bona gore ke dira bontle jang. Ke tlile go bona gore o dirang. O tlile sentle ka nako ya go bona ga ke fenya kgaisano e ya go thala. Jana ngwana Gerald, a o itumela go thala? Ke maswabi gore ga o itumela Gerald. Ke ka ntata ya gore ga a fenye. O se ke wa bua jalo Nkwe. Fela ke boammaruri. Lebelela seo a se thadileng mme o lebelele same. Gore le sa tle ka kgaisano e nngwe. Sengwe le sengwe Luna Bell. Dira jalo. Se re nya Gerald, o ka dira botoka. Go siame, kgaisano ke e. O tlile go taboga go tloga fa o feta setilose, mme o dira di-jumping jacks tse tharo kwa borogong, o dikologegane kwa motsweding wa ditoro, mme o taboge gape go fitlha fa o simolotseng teng. Seo se bonolo, nka se dira fela botlhafu. Go siame, a o ka simolola? Ready? 1, 2, 3, go! Kgaisano e simolotse, mme Gerald o kwa pele.
bona gore ke mang kwa mogatleng ke nkwe o ikgogomosang jaanong ba feta kwa borogong mme Gerald o ntse a di goga kwa pele o dira di-jumping jacks ka bonako a bo a siana gape nkwe o a goroga mme fela o lebega a simolola go lapa kgaisano e ya bokhutlhong mme Gerald o fitlha kwa motsweding wa ditoro ka lobelo o dikologagane mme o tswelela go taboga ao nkwe wa batho o lapile thata jaanong o leka go dikologa gangwe gabedi gararo mme o tsewa ke sedidi a ba a wela fatshe bona Gerald o boela morago go thusa tsala ya gagwe mofenyi e tlile go nna mang jaanong mofenyi ke nkwe le Gerald Yay! jaanong go ne go le jang Ke lapile thata mme fela go ne go le monate kwa bofelong a re ye kwa ga Ted go ka nna le se se monate seo re ka se jang seo ke kakanyo e ntle Lunabelle iketleng ga re siane re tsamaya ka iketlo re a tsamaya o re a tsamaya gotlhe mo Woodlands re a tsamaya a bonang ke nkwe re a tsamaya o re a tsamaya gotlhe mo Woodlands re a tsamaya bonang ke Gerald re a tsamaya o re a tsamaya gotlhe mo Woodlands re a tsamaya bonang ke Lily re a tsamaya o re a tsamaya gotlhe mo Woodlands re a tsamaya ditsala re opele mmogo 1 2 3 4 re a tsamaya o re a tsamaya gotlhe mo Woodlands re a tsamaya aowa banna ba kae jaanong ka se kgone go baka ka kwa ntle ga bona ba kae aowa banna akanya Ted yo akanya Ted Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. bothata keng ke eng seo se batlang Ted o bolelela Lunabelle le ditsala tsa gagwe gore ga a bone digwete tseo a di tlhokang go baka dikuku tsa digwete tsa mmamoratwa o ba keng fa gompieno Lunabelle o tlhalosa se se diragetseng le ka fao Gerald Linkwe ba feleleditseng ba itumeletse go dira mmogo go se ope o sa itumelang kgotsa o ikgogomosang seo ke sone se se dirang gore metshameko e nne monate re ka se nne bafenyi rotlhe mo dilong tsotlhe mme ga re a tshwanela go utlwa botlhoko ga re palelwa mme ga re a tshwanela go ikgogomosa ga re fenya re tshwanetse go tshameka fela gore re itumele re tlile fa re solofetse go ja dijo tsa gago tse di monate nna nka rata go le direla sengwe se se monate fela ga nka bo ke na le digwete re a leboga Gerald nka itumela thata ga o ka tla le digwete di le 5 mme o netefatse gore Ted o ile kae jaanong ke Gerald ke setabogi se se tona mo nageng go tloga jaanong ke tla tshwanelwa ke go bua ka bonako jaaka legadima lo itewa
jaanong Lunabel a dilo di tsamaile sentle magareng ga Gerald le Nkwe kwa metshamekong. ee re om re dirile gore ba taboge ke itsetse gore Gerald a ka se tlogele tsala ya gagwe e palelwa Oh, o bontshitse botlhale Lunabel. Ke itsitse gore o motho wa maleba go rarabolola bothata jo. O itse go rarabolola mathata. ke a leboga re om ke ne ke sa nagane jalo ke tshwanetse go tsamaya jaanong motlhope nka rarabolola mathata kwa sekolong Ke go lakaletsa masego ngwanaka mme ke tla go bona kgantele. Lunabel wa me. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful